Welcome back to my channel. If you are new here, welcome, and I am Shiba Shiba. Today, I'll be embarking on a one-day tour of Nara, Kyoto, and Kobe, starting from Nankai Number Station. Okay, let's get started. Push escalator.
じゃあ男性のみを2枚お渡しします。ありがとうございます。すいません、お願いします。はい、ありがとうございます。余裕やん。めっちゃ腰痛い。あ、お願いします。ありがとうございます。はい。見てください、あの目、ほんまに。一斉に来るな、一斉に来るな、一斉に来るな。あ、いい水着です。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待ってって、ちょっと待ってっつってんだろうが、お前ら。Wait for you。あ、こんにちは。あ、泉です。泉です。あ、泉です。あ、なんかなった。ないっつってんだろ、ないっつってんだろ。どこにもねえや。隠して、お。お疲れ様でした。はい。そしたら1時55分の分ですね。はいはい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
後ろの号車から1号車、2号車の順で先頭車両は4号車です。窓押しの特急券の指定番号席にお座りください。乗車券、特急券のほか、青宮市特別車両券が必要な電車です。窓押しの特急券指定番号席にお座りください。大変長らくお待たせいたしました。13時55分発の京都行き観光特急青宮市です。扉は内側に開きます。一歩離れてお待ちください。Please stand clear of the inward opening doors on the left in cars number 1, 2, and 4. 車内は電気やトイレ内を含め全ての場所で禁煙です。タバコは吸いにならないようお願いいたします。携帯電話による通話は割とお客様のご迷惑などにもマナーモードにしていただき、しばしば電気をご利用ください。先ほど車内参ります。ご用のお客様をお知らせください。はい、ありがとうございます。お気をつけてお持ちくださいませ。はーい。ありがとうございました。ありがとうございます。
Zurich in Freestyle and Ion Shijo.長岡県人中津市お聞きください。電車の発車時刻17時53分まで車内でしばらくお待ちください。
大変お待たせしました。ご乗車ありがとうございます。こっちや。こっちですね。重曹です。嵐山方面は桂で、北千里、大阪メトロ堺筋線天下茶屋方面は淡路で、神戸宝塚方面は重曹でお乗り換えください。梅田終点です。まもなく甲州側のポルト側です。
OK。はい、すいません。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。
Okay, hope you guys enjoyed watching this video. Please do feel free to leave a comment down below if you have anything that you want to ask me, and I will try my best to answer them as usual. That's it for this video. Thank you, Izumi-san. Thank you. Okay, have a beautiful day wherever you are, and hopefully I'll see you guys soon. Peace.